oleme rääkinud sellest, kuidas suur objekt alguse saab. Nüüd räägime sellest, millist tööd tehakse suurobjektidel. Me oleme täna tulnud Tallinn-Narva maanteele Aaspere halljala teelõigule ja räägime projektijuhiga Tiit Joostiga. Mis teeb sellest objektist suurobjekti? Tema suurust ilmestab see, kas või kui palju on aega vaja, et kogu see objekt valmis ehitada. No 16 töökuud. Selle lõigu pikkus on 9 kilomeetrit, millest 2 plus 2 oli ta juba eelnevalt, kus teeme katete remonti. Ülejäänud 7 kilomeetril, kus oli küllalt liiklusohtlik. Seda ilmestab, et tee keskel olid punavalged möödasid ja takistavad tulbad. Me ehitame tööde raames ümber 1 plus 1, 2 plus 8. Kaevemahud on circa 350 000 kantmeetrit ja täitetöid 400 000 kantmeetrit. Kui panna need kantmeetrid veoautode kastidesse ja reastada masinad üksteise järgi, siis me saame sellise veoautodest Balti keti ülevalt Eestist alla Leedu Poola piiri juurde välja. Kõik need teemuldad vajavad haljastamist, mida on võib-olla 24 jalgpalli väljaku jagu, mis tuleb teha valdavalt käsitööna. Et see kõik võtabki selle aja ja vaeva. Kas saaksite lähemalt rääkida, mis asi on muld keha, mis masinatega seda tehakse? Me võtame siis karjääridest või siis objektil teiseldatavat ehituseks sobiliku pinnast vastu ekskavaatorite ja buldooseritega. Planeerime nad kihtkihi haaval vajalikesse kõrgustesse, tihendame. Kasutame seal pinnase rull 12 tonniseid. Ja niimoodi liigume siis vajalikule projektsele kõrgusele. Muldkeha peale rajame juba katendeid, kus on siis treenkihid, killustikud, kompleks stabiliseeritud kihid, asfaltkatendid. Kõrvalteede puhul on killustikalused kaetud asfaltkatendiga. Põhide puhul on tehnoloogiline killustikalus, mille peale rajatakse kompleks stabiliseeritud kiht, mis siis on killustiku, freesasfaldi, bituumeni ja tsemendi segu kindla retseptuuri järgi. Kokku segatud, tee peal segatud ja tihendatud. Ja selle peale siis juba paigaldatakse asfaltkatend. Millest asfaltkate kooseb? Praegu ehitatakse seda kahekihilisena. Paigaldatakse AC32 base, seal peal on AC20 surf. Ja alles 7. aastal siis teeomanik Maanteeamet paigaldab sinna peale juba SMA kihi. Et asfaltkatendis on oma olemuselt ja ülesandelt kolm erinevat kihti põhiteel käesoleval objektil. Miks peab olema kolm erinevat kihti? Ja ülespoole seda tugevamad, ehk see tuleneb juba lastete katendite arvutuste alustest, et need kestaksid, oleksid samas lastsed sobilikud Eesti klimaatilistele tingimustele ja samas võtaksid vastu ka liikluskoormust. Seega võib öelda, et Eestis on kõvasti raske ehitada teid kui näiteks kuskil Hispaanias, kus see kliima nii palju ei kõigu. Isegi Saksamaal on ilmastiku tingimused vähe ühtlasemad. Mis on kõige olulisem asfalteerimise juures? Ilm on oluline, alused peavad olema head. Tegu on tehnikaspordiga, tehnika ei tohi alt vedada. Võib öelda, et mingi ilmaga näiteks ei saa seda üldse peale panna, liiga sooja või liiga külmaga? Pigem on takistuseks vihm ja külm. Siin saime teada kolme põhitööliiki, mis on fundamentaalse tähtsusega iga teeehituse juures. Nüüd lähme vaatame veel ühte suurt ehitusobjekti. Nüüd oleme jõudnud teise suure objektini ja meiega tuleb rääkima projektijuht Priit Suits. Alustuseks kohe küsin ära siis, et tulime siit trepist üles ja vaatasin, näeb välja nagu sild või on ta viadukt, mis on nende kahe vahe? Eks siis sild on üle veekogu ja viadukt peaks olema siis üle teise tee. Kas viadukti on lihtsam teha? No üldiselt on ikka lihtsam teha neid asju, mis maa peal on. Vesi seal all ikkagi seab omad mured ja muud asjad lisaks. Viadukt on kuiva maa peal, selle võrra ikka lihtsam. Ja. Miks tehakse eritasandelisi liiklussülmisid? No eks ikka selleks, et vältida neid konfliktpunkte erinevate liiklusvoogude vahel. Et ütleme nii, et nad lähevad siis üksteisest üle, mitte ei ristu siis samal tasandil. Mina näen seal ühte lonti ja 25 meetrit ümber. Mis seal täpselt toimub? Betooni valu, tekivlaadi valu ehk. Et siin mikseritega tuleb betoon siia, pumbaga lüüakse üles ja siis need londi operaatorid siis suunavad seda kuhu ja mida ja lisaks on siis vibraatoritega mehed kõrval, kes siis selle kõike ära tihendavad. Ja kui kaua ta läheb see kivistumiseks siis aega? No ametlikult peaks olema siis nagu 28 päeva ehk, et ta saavutaks oma selle normi järgse tugevuse.
Ehk siis 28 päeva ei tohi selle peal olla. Ma arvan, et me võime seal juba olla peal ka homme. Aga see, et ta saavutab siis oma selle normi järgse tugevuse, ehk et see näeb seda, et me võime sealt juba teda koormata ja võtta talt ära kõik need toed ja asjad. Kui kaua võtab viadukti ehitamine aega? Eks see sõltub sellest viadukti suurusest. Jämedalt peaks ikka mingi aastaga arvestama selliste suurte asjade puhul. Millal on see alanud ja millal on selle oodatav lõpp? No vaiatöödega me alustasime eelmise aasta sügisel. Loodame siis ka jõuda selle aasta sügiseks sinna maani, et see saaks ühele poole. Kuidas avatakse viadukt? Sõltus suuresti tellijast, et siin vanasti oli küll selline komme, et silla projekteerijad ja ehitajad läksid silla alla ja silla peale siis anti liivakoormatega autot seisma ja vaadati, et kas see kõik koos püsib, aga viimasel ajal päris nii ei ole enam tehtud, et on pigem usaldatud seda ehitajat rohkem. Ollakse nii kindel? No ilmselt küll, et ei pea sinna nagu eraldi selleks otstarveks keegi silla alla ronima, et selle esimese auto ülesõiduks. Ma ei tea, mis moodi avatakse. Järelikult siis ikka mingi lint läbi lõigatakse, ma arvan, et lõpuks. Nüüd vaatleme viiendat tööliiki, mis tihti peale leiab aset alles siis, kui tee on enamus oma elust ära elanud. Sellest räägib meile projektijuht Andres Tomson. Mis siin hetkel siis toimub? Antud hetkel toimub tee peal pindamine. Ja tegemist on siis katte eluaja pikendamisega, kulumiskihi taastamisega. Lisatakse siis teele kiht bituumenit ehk veekindluseks ja peale paneb see kivi, mis siis tagab selle kulumise. Et siis muidu jääb see kratastikule kinni see bituumenit. Mille järgi otsustatakse, et nüüd oleks vaja siin pinnata? Maantametil jookseb info sisse erinevate mõõtmistulemustena. Selle järgi otsustakse, kuhu ja mida tehakse. Kas ka teie tööd siin segab, kui piirangutest ei peeta kinni? Kindlasti segab. Seab ohtu nii töölisi kui ka lõhub tööd. Ehk siis võib pikendada jällegi protsessi? Ikka, jah. Ma pean pärast lappima seda kõike ja tegema uuesti ja parandama. Et see tulemus siis lõpuks jääks hea ja oleks selle asjale mõtet. On mingid soovitusi autojuhtidele, kelle jaoks see piirangutest kinnipidamine on väga raske? Eelkõige lähtuda sellest ja taustada üksteist. See kõige suurem kahju tegib vastutuleval autole. Kirju rahe, mis seal ratast õhku paiskub, see lõub klaase ja värvi ja kõik asju. Pindamise protsess kui selline kestab kuni 3 päeva, olenud ilmastiku tingimustest. Et võiks see 3 päeva ära kannatada kiiruse piirangu. Ja siis saab jälle sõita edasi ja tee kvaliteet ka säilib.